Só ten 17 anos, pero Alma Pérez xa é un referente no mundo do taekwondo. Despois de firmar unha gran tempada e tras gañar en maio o Campeonato de España Sub-21, agora diríxese ao Campeonato Europeo coa selección española. Este es un campeonato muy difícil en el que intentaremos hacer una buena actuación porque contamos con todos los medios que hemos podido reunir, que mi entrenador viaja conmigo y va a ser un apoyo importantísimo, que viene un técnico de la selección gallega también con el equipo nacional que es de confianza y que hemos conseguido puntuar en todos los campeonatos importantes desta temporada. Nesta tempada, Alma Pérez tamén gañou o Campeonato de Europa por clubs é campeoa galega na categoría absoluta en sub-21 e foi bronce no Open de Francia en categoría absoluta. Participará con el equipo nacional, fue seleccionada no solo por ganar el Campeonato de España, sino que hay otras pruebas a mayores, hay unos criterios de selección que la Federación Española nos da a principio de año, y era que tenía que haber participado en el Open de España, donde participaron 45 países y donde también quedó medalla de oro. O Concello de Boiro quixo despedir así a unha das súas deportistas máis laureadas. Y para nosotros, repito, ya es un orgullo que participes a este nivel en este tipo de competiciones y te esperamos con los brazos abiertos, pase lo que pase. Para nosotros ya eres la campeona. Te deseamos muchísima suerte. A deportista boirense enfróntase a este campeonato como un dos máis importantes da súa carreira. Solo queda llegar allí, ir tranquilos y hacer la mejor actuación posible y, bueno, si conseguimos meternos en medallas ya sería un puntazo. Alma viaxará ata Suecia o próximo día 5 de setembro para deixar a Boiro e a España no alto do podio.